Molweni kwakhona zihlobo zam. Ihlube lihle ke nditshilo ndathi ke sizabe sinaye ku-TikTok live usukela ngo6:30 ukuya ngo8 o'clock namhlanje ngomso. Ihlube lihle ke uButhemnkosi Mjayezi waphaya kwilali yaseQhina kuCentane. Ithethe ukuthi ke abantakwethu umcimbi lona siwenza rhoqo wokukhangela imvumi zethu, siqinisekise into abasiyazinika isupport. Siyabulela Mashiya, siyabulela Hlobi, siyabulela Bhungane. Masike sibambe ke ingoma yakhe simve bithini into yakhe uBhuti. Siyadibana ke ku-TikTok live ngomso ngo6:30 kuyoma ngo8 o'clock. La madoda ayabumba i-association yabo, azimisele ngabaculi into babaqhubeke. Sicela isupport bantu baseMzantsi Afrika, sicela isupport kuni kakhulu. Sicela inkxaso bantakwethu, sicela inkxaso bantu baseMzantsi Afrika. Siyanicela anike nixhase nangama-White Nations, umbutho wabaculi udibanise bonke abaculi abanomdla into yoba babe kwi-association. Masidibane ke ku-TikTok ngo6:30.